Mir vun Eurosolar Lëtzebuerg sinn iwwerzeegt, datt d'Gemenge grouss Hiewele kënnen hunn, fir eppes géint d'Klimakris, fir d'Energietransitioun ze maachen. Dofir schwätze mir mat Vertriederinnen aus de Gemengen, mat Politikerinnen a Politiker an der Exekutiv, aus de Schäfferéit. Mir, dat sinn déi vun D'Sonn am Stecker, de Podcast vun Eurosolar Lëtzebuerg. Mäin Numm ass Paul Zens. Podcast, dat heescht Audio, mir sinn och elo Video an onse Gaascht haut, dat ass de Max Hahn. Moien. Dir sidd Ingenieur vu Formatioun, Dir sidd an der Chamber och fir d'DP. Do këmmert Der Iech ëm de Volet erneierbar Energien oder Energien, Ëmwelt, dat sinn och déi, mee mir schwätzen net mam Deputéierten, mee éischter mam Gemengepolitiker. Do sidd Der Schäffen an der Gemeng Dippech zesummen an enger LSAP-DP-Koalitioun an do ass Ëmweltsujet och deen, deen Dir traitéiert. Jo, et ass vläicht och d'Haaptursaach fir mäi politescht Engagement. Ech mengen, déi meescht Politiker, an esou och ech, déi woen iergendwann eng Kéier de Schrëtt an d'Politik, wa se bis fir d'éischt sech opgereegt hunn iwwer Saachen, déi vläicht net gemaach gi sinn, a séier gemierkt hunn, datt dat eigentlech näischt ännert, wann ee sech opreegt. An dunn huet ee probéiert, Politiker, Gemengepolitiker an deem heite Fall, déi dee Moment do waren, vläicht Rotschléi ze ginn. A wann een dann och do gemierkt huet, dass näischt geschitt, do war fir mech de Moment komm, fir mech selwer politesch ze engagéieren. An ee vu mengen Haaptsujeten, déi mech dreiwen, och bestëmmt duerch, duerch meng Formatioun, ech war am Arts et Métiers, do hunn ech Elektrotechniker geléiert, duerno war ech um IST an hunn Elektroingenieur, Fachrichtung Energie, studéiert. Dat heescht, ech war eigentlech relativ séier mat den erneierbaren Energien och confrontéiert, souwuel am Lycée, am Arts et Métiers, wou ech mech u ganz flott Solarprojeten erënneren, d'Solarmobil zum Beispill. Tja, dat seet ons eppes. Genau, ech mengen, dat ware ganz, ganz flott Erfarunge fir mech an duerno och dann um IST, erneierbar Energien. Ech mengen, dat ass einfach e Sujet, wou een eigentlech dann déi Zäit, dat war grad dee Moment, wou eigentlech dat Ganzt hätt missen e Boom scho kommen an deen ass awer net wierklech geschitt, och net bei mär an der Gemeng an dat huet mech e bësse verdrësslech gemaach. Et waren nach zwou, dräi aner Saachen, mir hate keng Vëlospisten, déi eis Uertschafte matenee vernetzt hunn oder och, oder och kee Jugendhaus, dat ass awer net de Sujet vun, vun haut. Ech mengen, haut geet et ëm erneierbar Energien, do hate mir näischt. Mir haten net eng Solaranlag als, als Gemeng an dat huet mech terribel gestéiert. Haut kann ech da mat enger gewëssener Satisfaktioun soen, nodeems ech dann, jo, elo ginn et schonn 12 Joer, dann am Schäfferot sinn, och d'Responsabilitéit fir d'Ëmwelt hunn als Ëmweltschäffen, kann ech soen, datt mir 80 Prozent vun eisem Stroumbedarf selwer, dee mer verbrauchen, selwer produzéieren duerch konsequenten Asaz vu Photovoltaiksanlagen. Also als, als Gemeng, fir Är, op Äre Gebaier an esou. Genau. Dat hu mer gemaach an ënnerschiddleche Formen, dat heescht souwuel als Kooperativen hu mer ugebueden, mär hunn dat op Gemeng gemaach, mär hunn et als grouss gemengeniwwergräifend Kooperative gemaach, wou mer mam Energiepark Réiden ganz flott Projete gemaach hunn, wou mer déi gréisst Photovoltaiksanlag op engem ëffentleche Gebai installéiert hu virun, allez hëpp, sechs, siwe Joer. Dat war eigentlech och dee Moment, wou eppes, eppes sech g'ännert huet, endlech, wat mech eigentlech terribel rose gemaach huet. Mir haten ëmmer esou Plafond bei der Photovoltaik, dat heescht, et war da gedeckelt op 30 Kilowatt Peak, méi duerft dat net sinn. Dat ass jo Gott sei Dank elo opgemaach ginn dann virun, virun enger Rei Joren, wat, wat wéi gesot ëmmer erëm Barrière gesat huet. Mee bon, mir hunn, mir hunn et gepackt, op all eisen ëffentleche Gebaier Photovoltaiksanlagen nozerüsten, och op Gebaier, wou Diskussioune waren, oh d'Statik wäert et do net packen oder et hëlt keen d'Responsabilitéit fir d'Ofdichtungen, wann et herno zu Problemer kënnt mat Waasserschied. Mir hunn dat alles vun vu Bauingenieure kontrolléiere gelooss a mir hunn och do d'Anlagen nogerüst. Och do ass eng enorm Weiderentwécklung, wëll ech just soen. Dat heescht, wann och bei Gemengegebaier vläit d'Leit Äech nach gesot hu virun, allez hëpp, fënnef, sechs Joer, dat geet net, Befestegungssystemer oder esou, do ginn et haut och en enorm Fortschrëtter an deem dote Beräich, soudass och ganz vill Saachen, wou da wou d'Gemengepolitiker vläicht emol eng Kéier gesot kruten, dat geet net, haut geet dat ganz oft, well eeben och d'Technik do evoluéiert huet, net nëmme wat d'Panneauen, wat d'Wiesselriichter ugeet, mee eeben och d'Befestegungssystemer si ganz, ganz anerer ginn. Et ass eng grouss Weiderentwécklung komm. Dir hutt vun de Gebaier geschwat, wou Der virdrun, also een Element vun der Energietransitioun ass jo mol iwwerhaapt ze produzéieren. Do maacht Dir als Gemeng op Äre Gebaier jo vill. Dat eent ass dat, wou Der geschwat hutt, déi gréissten Anlag, dat ass déi zu Schuller, mengen ech. Genau, jo. Voilà, do, dat ass en, dat ass en Neibau gewiescht, ne? Um Bestand hutt Der et dann och, sidd Der et och amgaangen ze maachen oder hutt Der et elo gemaach, ne? Also mär hunn all eis bestehend Gebaier, all eis bestehend Gebaier, wou wou et machbar war, mir hunn zum Beispill d'Sports, d'Sportshal selwer, do hu mer dat préife gelooss, do krute mer dann eebe gesot, aus staatleche Grënn ass et net machbar, well da geet een och keng keng Photovoltaik drop setzen. Mee soss all eis ëffentleche ëffentlech Gebaier wéi de Pompjeesbau, de Service technique, d'Schoul, d'Maison relais, wou mer elo d'lescht Joer nach eng a Betrib geholl hunn, wou mer iwwregens och eng ganz gutt Zesummenaarbecht hu mat Südenergie, wou et och ganz flott ass fir Gemengen, déi vläicht soen, ma eist Zil ass et, gring Energie ze produzéieren, gringe Stroum ze. ze produzéieren, da muss een dat emol net mat Gemengegelder maachen. Dat kann een och mat engem Energiepakréit maachen an Form vun enger Kooperativ. Dat kann een awer och mat Betriber maachen, wéi zum Beispill, wéi zum Beispill Südenergie. Also gi keng Excusen fir eis Gemengepolitiker, fir keng Anlagen op Gebaier ze setzen, wou et da statesch, wou et da statesch méiglech ass. Dat, wat mech nach e bësse stéiert, wou mer elo probéieren, nach zousätzlech Efforten ze maachen, dat ass, dass mer nach net genuch Photovoltaiksanlagen op de Privathaiser hunn. Do huet een als Gemeng elo net, am Albau op d'mannst net onbedéngt alleguerten d'Hiewelen, déi een kann usetzen. Mir hunn e Subsid, dee mer da bis zu 2.000 Euro pro Anlag agefouert hunn elo rezent, fir deem Ganzen nach eng Kéier e Push ze ginn. Woubäi ech mengen, dass emol net dat den Haaptfacteur ass. Ech mengen, haut kritt ee esou vill Subsiden, och, och all déi Ëm, all déi Ännerungen, déi komm sinn, ech denken un déi 3 Prozent TVA op dësem Joer, ech denken un den Tripartitesaccord, wou een och endlech Anlagen iwwer 10 Kilowatt Peak ka bauen, ouni dass een herno eng TVA-Nummer brauch a Steiere muss drop bezuelen. Dat sinn alles ganz, ganz flott Pisten. Haut kritt ee jo schonn eigentlech Anlagen, wou d'Bank engem seet, ma hei, ech finanzéieren de ganze Projet an ab deem Moment, wou et amortiséiert ass, kriss du dann dann d'Geld eraus. Ech mengen net, dass dat de Problem ass. Trotzdem hu mer och als Gemeng de Subsid agefouert, fir nach eng Kéier en zousätzlechen Ureiz ze ginn. Ech mengen, dass oft et éischter net net wëssen ass oder d'Informatiounen net all beineen hunn. An do hunn ech e ganzt flott Beispill. Wat mär elo gemaach hunn, zesumme mat der Käerjenger Gemeng, mat deem mer och en Oekozenter zesummen hunn, dat heescht mer organiséieren hei esou Themenowenter an déi hunn, ech ginn et gären zou, eigentlech oft net deen aller allergréissten Uklang. Mir haten awer elo en Themenowend organiséiert, wou mer Fachleit aus alle Beräicher hate just zum Thema Photovoltaiksanlagen. Dat heescht, mir haten de Produzent do, mir haten d'Banken do, déi déi och hir Konzepter fir, souguer Fiduciairen, déi d'ganz Steiervolet erkläert hunn, ausféierend Firmen do, déi dat déi dat beschriwwen huet. Dat heescht, war eigentlech e Programm, wou ee vun A bis Z alles erkläert krut, wat muss ech man, wann ech eng Photovoltaiksanlag wëll op mäi privat Daach installéieren, och wann ech zum Beispill an enger Koopera-, an engem, an enger Kopropriétéit. Kopropriétéit, merci, wunnen, wéi, wéi ginn ech do vir? An ech sinn do an de Sall komm, mir haten dat zu Betteng an eisem Kulturhaus gemaach, wou iwwerens och eng Photovoltaiksanlag drop ass, an Ech hu schonn d'Autoe gesinn iwwerall stoe ronderëm ronderëm de Centre culturel. An ech gesot, do ass bestëmmt nach iergend en aneren Event ënnen am Café, deen dann och am selwechte Gebai ass. An ech sinn eropkomm, ech hu mengen Ae bal net gegleeft, de Centre culturel war struppevoll. Dat heescht, dat ass en absolut Thema an dat huet een do nach eng Kéier gesinn. Also fir dee Leschten, deen nach net wosst, dass d'Leit Loscht hunn an d'Photovoltaik ze investéieren a sech awer och vill Froe stellen a gär Äntwerten drop hätten. Do krute mer deen Owend demonstréiert an dat war immens flott. Ganz vill flott flott Froe si gestallt ginn. dass wierklech d'Loscht bei de Leit do ass et ze maachen. Kennen alleguer den Haaptproblem am Moment, dat ass mat Anlage geet dat, kënnt dat net esou erbäi. Mee ech denken, ech denken, mer musse kucken, dass mer dat laangfristeg garantéieren, och fir d'Betriber, fir de Betriber eng gewësse Planungssécherheet ze ginn, wann ee sech elo wëll lancéieren, och selbstständeg vläicht maachen an deem dote Beräich, dass ee weess, dat ass net nëmmen elo e Boom vun zwee Joer, mee dat geet wäit dodriwwer eraus, wou ee kann an deem dote Beräich flott green Jobs schafen an. Absolut, absolut. Mee Dir, Dir sidd jo elo also ganz begeeschtert dovunner, zu Recht fanne mir vun Eurosolar, datt ee soll begeeschtert sinn iwwer d'erneierbar Energien. Dat ass allerdéngs elo zum Beispill, Dir hutt de Punkt och elo gesot, Dir sidd eng, eng Gemeng, ech hu elo keng exakt Donnée vun Dippech, mee déi ronderëm, déi Gemenge ronderëm, Bartreng, Stroossen, Mamer, déi produzéieren pro Awunner e bësse manner wéi 500 Watt pro Joer Stroum aus Photovoltaikanlagen. Dir wäert do an där Géigend och leien. Dir sidd allerdéngs eng Gemeng, och déi vill. Ech hunn dat elo net ausgerechent. Ech kann Iech just soen, mär produzéieren elo 80 Prozent vun eisem eegene Stroum. Neen, dat ass d'Gemeng selwer. Ech menge vun, vun de Privathaiser pro Awunner. Nee, dat ass en anere Krittär. Dat anert ass jo schonn, also ech fannen, deen Taux ass wierklech héich. Deen anere, wéi Dir och schonn virdru gesot hutt, vun den Awunner ass, do musse mer besser ginn nach. Do muss besser ginn. Déi Kommunikatioun, Dir hutt elo vun deem Themenowend geschwat, wat kann een do als Gemeng nach méi maachen? Well op där enger Säit ass et jo fir Politiker eppes ze ënnerhuelen wichteg, datt ee mol weess, wat ee selwer wësst. An an erneierbaren Energië schéngt Dir mir do op ze wëssen, wat Der wëllt an och eppes dovunner ze verstoen. Mee dat anert ass dat, wat d'Leit bereet sinn matzedroen. Dat ass jo och an der Politik ganz wichteg. Wéi maacht Der do, datt d'Leit dat mat kënnen droen, ausser elo esou Themenowenter? Wat fir e Rôle gesitt Der do allgemeng, net nëmme fir d'Gemeng Dippech, mee esou déi Lokalpolitiker kéint hunn? vun der Opklärung hier, fir d'Leit méi ze inkludéieren, fir dee participative Volet nach méi ja. ze entwéckelen. Niewent, ja. Dat ass e ganz groussen Challenge, fir ja. un d'Leit erunzekomme mat deem, wat een de Leit, net nëmmen an deem hei Beräich iwwregens, mee wäit dodriwwer eraus. Dat ass e groussen Challenge an do sinn et wéi Themenowenter, domat däerf een net ophalen, däerf een och net dervun ausgoen, wann dat am Gemengebuet en flotten Artikel dodriwwer steet, dass dat onbedéngt déi grouss Massen herno wäert begeeschteren an, an och, och, och wäert, wäert gelies ginn. Dat geet vum Energieberoder. Ganz wichteg Funktioun, déi en an der Gemeng huet. Mir hunn en internen an externen Energieberoder, einfach fir deem Ganzen eng gewësse Valeur ze ginn. Mir hunn och Informatiounen, déi een an eisem Oekozenter ka kréien, dee mer mat Käerjeng zesummen huet. Och do, denken ech, ass et wichteg, Informatioune weiderzeginn an, wéi gesot, ëmmer, ëmmer erëm sensibiliséieren zu deem dote Sujet. Dat heescht, ech wëll elo net soen, datt ee schelle geet bei d'Leit, een nom aneren, mee, wéi gesot, däerf een et einfach net opginn, deen, mhm. den, de Message eriwwer ze bréngen vun dat rentéiert sech, maacht et roueg oder préift et, äh, préift et, ob et, äh, ob et fir Iech Sënn mécht. An ech denken, dass et fir jidderee ka Sënn maachen, einfach duerch grad och déi national an déi kommunal Subsiden. An dodriwwer eraus kritt Dir och vu Betriber kann een nach Subside ja. kréien, ouni fir elo ee Reklamm ze maachen. He. Ähm, där kennt den Taux vläit elo auswenneg. Ech héieren vun eppes iwwer 60 Prozent, déi ee kann op enger Anlag äh, mëttlerweil subventionéiert kréien. 62 ass dat richteg, jo, maja genau, Där sidd do nach méi, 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 méi Kenner. Dat ass, dat ass schonn enorm. Dat heescht, dat ass eigentlech de richtege Moment, fir et genau elo ze maachen an d'Photovoltaik ze investéieren an dat däerf een net verpassen. Ech denken awer, datt mer nach aner Problemer hunn, déi och vill Leit verdrësseleg maachen. Dat ass zum Beispill och eisen Energiebedreiwer oder Netzbedreiwer, fir et emol esou ze soen, déi ganz Hürden, déi een huet, fir eng Anlag, fir Rendez-vousen ze kréien, dass och duerch eng Monopolstellung, déi et gëtt an deem dote Beräich, dat dauert immens laang. Ech denken, och do sollt een nei Weeër goen. Ech hu mer soe gelooss, ech hat d'Creos elo bei mer sëtzen am Kader vum, vu mengem Budgetsrapport, ech war Budgetsrapporter fir dëst Joer an dunn hat ech da ganz vill Entrevuen an ech hat der ganz vill am Beräich vun erneierbaren Energien, mat Soler, mat der Klima-Agence, eben och mat Creos selwer, fir ze gesinn, wou kënne mer nach besser ginn. An do war eppes, wat mer ugeschwat hunn, dat ass, firwat muss een nach 3 Rendez-vouse mat Creos maachen, ier een eng Anlag kann a Betrib huelen? Dat geet dach haut alles mat Fotoen an esou, wou den Elektriker ka schécken, hei ass dat esou an der Rei, an da kann een an déi nächst Etapp goen. Ech denken, do kann och ganz vill Zäit nach gewonne ginn an deem, an deem dote Do ass Zäit, an d'Creos ass amgaang sech ëmzestellen. Si kommen aus enger aner Situatioun eraus an déi Energietransitioun muss effektiv elo virugoen, muss séier goen an si sinn amgaangen do sech ëmzestellen. Dat ass dat eent. Dat anert ass, et versteet ee schonn, datt si wëlle wëssen, ob d'Anlag fonctionnéiert, well si mussen de Réseau jo geréieren. Dat ass dat eent. Mä dat anert, hutt Der Recht, do kéinte Saache méi, méi schëtzeg goen, och déi mat den, d'Fro mat den Traffoen. Genau dat, jo. Eng Fro, wou mir ons och ëmmer stellen, ass, am Bestand Photovoltaikanlagen zouloossen op Diecher, d'Règlement des bâtisses vun de Gemengen. Heiansdo hu mir den Androck vun Eurosolar, déi si méi do fir ze explizéieren de Leit firwat et net geet, aplaz et méiglech ze maachen. Wéi ass dat do als Gemengemënsch? Do do gi jo Consideratiounen, dat engt si also Règlement des bâtisses ass jo éischter als éischt mol eppes wéinst der Sécherheet, wéinst de Pompjeeë, wéinst dem Accès esou, och datt een d'Voie publique net fir sech bemol beansprucht op där enger Säit. Op där aner Säit gëtt sech och deelweis ëm Fassade gekëmmert, ob déi gréng, blo oder rout sinn oder wéi och ëmmer. An da kréie mer oft gesot, ech däerf net, well no viraus ass net op der Strooss, sinn ästhetesch Grënn. Wéi gesitt Dir dat? Ass dat nach zäitgeméiss? Dat ass déi Fro, déi mir ons stellen. Bon, et muss ee sech froen, firwat brauch een iwwerhaapt eng, eng Geneemegung? Ech weess vu Gemengen, déi dann och deelweis Zonen hunn, déi dann UNESCO geschützt sinn, an datt déi dat do net däerfen, aus wéi enge Grënn och ëmmer. Bon, do, do si mir Gott sei Dank net consideréiert, net betraff dervun. Bei eis ass et esou, datt dass mär keng Autorisatioun dofir froen. All Photovoltaiksanlag, déi bei eis an d'Netz geet, ass e Gewënn fir eis alleguer. Ech mengen. Ech hu gesinn, Dir hutt der elo 4 op Ärem Site stoen, déi Der autoriséiert hutt, mat engem roude Punkt. Genau. Dat heescht, dat heescht, wann d'Leit se froen, ass bei eis ee Mount, ee Mount an da sollen déi Leit eng Äntwert hunn. Dat brauch och net explizit duerch eng Bautekommissioun ze goen, wat awer a méi klenge Gemenge wéi mär dann awer trotzdem eng sinn, sinn déi dann awer elo net esou oft, dass dat awer kéint nach Zäit an Usproch huelen. Dat heescht, mär hunn eise Servicer eraginn, dass wann een eng eng ufreet, dass en innerhalb vun engem Mount dann seng Autorisatioun dofir huet. A fir eis gëtt et keng Ursaach fir iergendwou eng net zouzeloossen. Dat wier fir mech net erklärlech. D'accord. En anere Punkt, Dir hat virdrun geschwat vun där Versammlung, déi Der hat zu Betten, vu villen Autoen, déi do stoungen. Et kéint een och mam Vëlo, mengen ech, vun Dippech oder vu Schuller oder vu Sprénkeng bis op Bette fueren an och vu Käerjeng esouguer. Wat sinn an der Mobilité douce am Fong? Mir schwätzen dat un, well d'Energiespure jo och e wichtegen oder den d'Reduktioun vum CO2 jo och e wichtege Facteur ass an der Energietransitioun wéinst der Äerderwärmung. Wat sidd Der do amgaangen ze maachen? Wat kënnt Der do als Gemeng, Gemengen maachen? Well den nationale Vëlosréseau, dee ka sou gutt si wéi e wëll, wann en an der Gemeng keng Suite huet, dann gëtt et schwiereg. Dat ass, dat ass de Problem a ganz ville Gemengen, wat Der beschreift. Dat heescht, et feelen déi Zesummenhäng. Ech stellen éischter fest, bei eis an der Gemeng ass et de Contraire. Dat heescht, mir hunn als. Als Schäfferot virun, allez hëpp, 12 Joer eng Offensiv lancéiert, wou mir eis 4 Uertschaften, Betteng, Schuller, Sprénkeng, Dippech, wollten matenee verbannen iwwer Fouss a Vëlosweeër. Ech fannen dat ganz wichteg ze präziséieren, dass et ëmmer fir béides ass. Mär hunn Vëlosparkméiglechkeete geschaf op all deene strategesche sënnvolle Plazen. Mär kämpfe ganz vill mat mat Ëmweltautorisatioune fir nach Uschlëss un un national Vëlospisten, wat fir eis onverständlech ass, datt dat esou laang dauert. Mir hunn zum Beispill eis Ubannung net nëmme fir d'Gemeng Dippech, mee och fir d'Gemeng Reckeng, Gemeng Garnech, Gemeng Suessem a Gemeng Käerjeng. Dat ass e risege Bevëlk eng riseg Bevëlkerungszuel, déi eigentlech nach eng direkt Vëlospist brauche fir an d'Stad. A mir hunn alles geschaf an et feelt nach ee Stéck tëscht Dippech Gare a Bartreng, wou et duerch e Bësch muss goen, wou e bestehenden e Bëschwee ass, wou just de Makadamm misst gemaach ginn, op der Héicht vum Restaurant Elch, deen der jo vill, vill kennen, do soll, soll eng Ënnerféierung geschéien. Dat ass 2016 esouguer op, op en Amendement, wat ech proposéiert hat am Vëlospistegesetz, ass dat esouguer esou ugeholl ginn. Mir hu bis haut nach keng Autorisatiounen dofir. Mir sinn do net gutt an deem do Beräich. Mir sinn net konsequent genuch. Dat erënnert mech e bëssen un d'Wandenergie, wou mer vläicht herno nach drop ze schwätze kommen, wou einfach gesot gëtt, mär sollen, mär mussen, mee wann et da konkret drëms geet a Gemengen eigentlech alles dohi histellen an dann herno nach Autorisatioune brauchen vu Gemengen, esouguer mir hu gesot, mir finanzéieren dat esouguer vir, gitt eis d'Suen einfach herno zeréck, well dat fir eis Awunner wichteg ass, dat doten, well mär déi intern Vëlosverbindunge gebaut hunn. Mär wäerten esouguer do nach deelweis Saache verbesseren, fir einfach d'Weeër esou kuerz wéi méiglech ze maachen. Wann ee vun A op B wëll fueren, da wëll een dat esou séier wéi méiglech maachen. Do hu mer och nach eng Partie Projeten, Projeten an der Pipeline. Mee mär, mär hänke ganz vill mat feelenden Ëmweltautorisatiounen, déi mer net kréien, leider. Ja, dat bremst dann aus. Et ass jo en, e ja. Ganzt, äh, d'Energietransitioun. Genau dat. ass richteg. Dann, ma jo, d'Eolienne, wann Der dovunner schwätzt, äh, mir hunn, mir hat de Szenario pro presentéiert fir onsen 20. Gebuertsdag ze feiere vun Eurosolar, wéi Lëtzebuerg 2030 kann 100 Prozent äh, erneierbar Energië sinn, do bon, ganz vill Photovoltaik ausbauen op alleguer d'Diecher, déi méiglech sinn. Mir ginn elo net méi doropper an, do hu mer scho vill driwwer geschwat. Dat anert war awer och d'Wandmillen. An déi si méi schwéier an der Akzeptanz, well se dann, déi eng fanne se net schéin, déi aner mengen vun Infraschall, wat zwar net richteg ass, mee dat huet sech och erausgestallt, mee dat hält sech awer hartnäckeg. Hutt Der Eoliennen am Bau? Also se sollt, wann et eis no ging goen, wier déi scho laang fäerdeg. Mee och hei erëm d'Konsequenz einfach déi feelt. Du kriss vu Regierungssäit, kriss de vun den zoustännege Ministèrë gesot, mär wëlle Wand, Wandenergie, mer wëllen dat ausbauen. A wann et drëms geet, konkret Anlagen ze autoriséieren, da geet et net virun. Dir wësst dat bestëmmt, de Süd, de Südwandprojet, wou eigentlech 9 Wandmille sollten installéieren, installéiert ginn, wou der just nach 3 zeréckbehale gi sinn, ass eng riseg Enttäuschung fir eis als Gemengeresponsabel gewiescht. Do musst Dir Iech virstellen, do si mär als Gemengen dohi gaangen, hu Biergerversammlunge gemaach, fir dat ganz oppen ze maachen, fir de Leit ze erklären, wéi kënne mer Iech och do mat abannen, dass ee mat kann och vun, vun de Recettë profitéieren, vum Ertrag eigentlech, dass een do, genau, a Form vu Kooperativen, dass een dat ka maachen an einfach vun Ufank un op voll Transparenz gesat. Do si ganz vill Gemengen, déi dann och Versammlunge gemaach hunn, wou elo mol keng Wandmille méi gebaut gëtt, well roude Milan, well Fliedermaus an an an. Och do muss ee méi konsequent sinn. Ech hunn den den Minister Habeck an Däitschland héieren um Ufank, wéi hire Koalitiounsaccord gemaach ginn ass, soen, Mär hunn e Land, wat zu 98 Prozent geschützt ass, mee déi aner 2 Prozent, déi notze mer awer da fir massiv Photovol Wandmillen hinzesetzen. Dat feelt mär e bësse bei eis. Eis Wandmillen, do sinn elo während engem Joer bal si Fouillë gemaach ginn am Buedem fir ze kucken, ob do net iergendwann eng Kéier awer vläit Réimer eng Kéier op deem dote Site gewiescht wieren. Vun der Wand, vun der Wandmille selwer steet nach näischt. Se soll awer elo testweis Enn des Jores endlech a Betrib geholl ginn. An der héiert et eigentlech, mär sinn absolut derfir als Schäfferot fir dat do ze man. Se sinn awer an der Gemeng net alleguerten derfir. Do war natierlech och eng gewësse Skepsis. Ech hat awer och kierzlech mam, mam Minister Turmes eng Kéier rieds, wou ech gesot hunn, et ass eigentlech elo genau dee richtege Moment, wou awer wierklech d'Akzeptanz nach vill méi héich ass duerch déi Energiekris, déi mer, déi mer leider kennen opgrond vun deene fierchterlechen, fierchterlechen Doten, déi an der Ukrain geschéien. dass eigentlech d'Akzeptanz vill, vill méi héich ginn ass, och bei Leit, déi virdru vläicht e bësse skeptesch waren, déi elo awer soen, dat ass awer de richtege Wee, mär kënnen net géint alles sinn, mär kënnen net soen, mer si géint Atomenergie a mer sinn och géint Wandmillen. Dat kann ee soen. Mee, mee du, du muss awer konsequent sinn, du muss dann awer iergendwann eng Kéier wëll ech soen, mee firwat bass de? Du muss jo fir iergendeppes sinn. An d'Photovoltaik. Absolut ausbauen, sinn ech komplett d'accord mat Iech, mee dat wäert net duergoen. Dat heescht, mir mussen och an der Wandenergie musse mer, musse mer weiderkommen, besonnesch och am ganze Südraum. An do war de Wëllen do vun de, vun de Südenergiegemengen, also alleguerten déi, déi do ugeschloss sinn, fir do vill ze maachen, grouss Efforten ze maachen. An ech hoffen, ech hoffe wierklech, dass vläit déi eng oder déi, deen anere Refus, deen, deen ausgeschwat ginn ass, och wann déi just provisorescher och derbäi sinn, dass dat nach eng Kéier iwwerduet gëtt, och opgrond vun deenen, deenen, deenen Saachen, déi elo geschitt sinn an der Ukrain mat der verbonnener Energieknappheet. Et muss een och konsequent sinn a senge Mä da kënnt Politiken. jo dann do dobäi, dat eent ass d'Energieversuergung, dat anert ass d'Biodiversitéit, déi och en wichteg ass, an déi gehéiert jo am Fong zu der, zu der, zum Klima dozou, zu de Kreeslaf. An dat anert allerdéngs dann och d'Demokratie, an et ass vläicht besser, dat ass jo de Virdeel vun den erneierbaren Energien, et sinn déi, déi lokal do sinn, déi ee gebraucht, déi si complémentaire, d'Photovoltaik, d'Sonn, d'Biomass och nach, an dann herno de grénge Waasserstoff, mee dat ass elo eng aner Geschicht, iwwer déi schwätzt een alt, do ass een als Gemeng manner betraff dovunner. An deem Sënn muss een dat ofweien effektiv, well soss bemol huet ee vläicht näischt méi ze ze be, ze beschützen. An dee partizipative Volet, deen hu mer elo scho e bëssen ugeschwat. Dat wat ech och nach wollt mat Iech elo e bësse beschwätzen, ass d'Energiespuren bei den Hëtzen, dem Killen, de Wärmepompelen. Déi maache jo anscheinend alleguer esou vill Kaméidi. Wéi ass, handhaabt Dir dat bei Iech an der Gemeng? Also mir sinn der Meenung, datt een SUV, deen ufiert, vill méi Kaméidi mécht wéi eng Wandmillen, déi esou wéi eng Kaz e bësse schnurrt. Jo, mir hunn eis do och vill Gedanke gemaach, well mer eben net wëllen, dass et zu onnéidegen Noperschaftssträiden kënnt duerch Wärmepompelen. D'Wärmepompele si bei eis autoriséiert am Nei an am Albau a mir sinn eigentlech, hunn eis alignéiert un de Règlement grand-ducal, wat d'Dezibellen ugeet, déi se däerfe maximal ausstralen. A virun allem och hu mer eis och un d'Distanzen zum Noper alignéiert. Mär bidden och iwwer eise Service technique un, fir ze kucken, zemools beim Neibau, awer och beim Albau, wann et riets ass, do ass et awer méi schwéier, do bass de net esou flexibel fir deng Anlag ze placéieren, dass de do eng Berodung och vun, vun eisem, vun eiser Energieberoderin kriss, fir eben ze soen, ma setz deng Anlag, setz däi Gerät dach dohinner, do stéiert et dech. Et geet jo net nëmmen drëms, dass dat den Noper ka stéieren, et stéiert dech vläit awer och iergendwou an dat muss jo net sinn. Dat heescht och do eng berodend Funktioun vun der Gemeng, fir ze kucken, wou setz de d'Anlag am beschten hin. Well dat ass e ganz ënnerschätztenen Deel, d'Méiglechkeete vu vu Wärmepompelen am Albau. Dat ass net, wéi wann et do guer net méiglech wier. Dat ass manner, dat ass manner optimal, dat ass méi schwéier, mee et geet awer an d'Hëllef ze Net iwwerall ze spueren. Oder fuerchtbar opwänneg op verschiddene Plazen, mee et geet natierlech och am Albau, jo. Eng aner Fro, ier ech elo bei d'Playlëscht kommen, trotzdem. Dir sidd ganz begeeschtert, héiert een d'Begeeschterung fir déi erneierbar Energien, dat ass well Der och wahrscheinlech méi wësst wéi vill vun Äre Kolleeginnen a Kolleegen. Schwätzt Dir intern an Ärer Partei och iwwer alleguer déi Potenzialen, déi Méiglechkeeten, déi et do ginn? Well mir hunn och heiansdo d'Gefill, wéi wann deen een oder aneren giff dat net esou gesinn. Hutt Dir do Aarbechtsgruppen? Maacht Dir, wéi maacht Dir do Best Practice Austausch? Well ech hunn virdru gesot vun deene Gemenge Bartreng, Stroossen, déi ronderëm, déi ronderëm Dippech dann d'Gemeng leien, do ass den Taux vun dem Photo Sonnestroum, de Solarstroum, dee produzéiert gëtt, och relativ ënner 500 Watt, wat wéineg ass, wann een dat mat Gemengen op aner Plazen, dat ass siwemol méi, sechsmol méi. Mee schwätzt Dir, an dat sinn och Gemenge wou, wou dann Ärer Parteikollegen an der Responsabilitéit sinn, schwätzt Dir awer do driwwer? Jo, mir funktionéieren eigentlech esou, datt mir Aarbechtsgruppen hunn, wou virun allem drëms geet, themespezifesch, dat heescht mir hunn zum Beispill een Ëmwelt, erneierbar Energien, wou dann haaptsächlech Fachleit do sëtzen, och well mer jo och an der Regierungsverantwortung sinn, dann eben och op bestehend, op Proposen, déi am Raum stinn, awer och nei Ideeën elo fir Wahlprogrammer, dat ass jo elo, dat ass jo elo awer ganz aktuell, souwuel fir d'Gemengewahlen wéi och fir d'Landeswahlen, fir do berodend zur Säit ze stoen. A fir de Rescht, wéi gesot, denken ech, dass et awer e Sujet ass, den Ausbau vun erneierbar Energien, wou vläit deen een oder deen aneren net esou déi richteg, iwwregens parteiiwwergräifend duerch d'ganz Land, net wierklech erkannt huet, wéi wichteg et ass, do och als Gemeng sech ze engagéieren an och Geld, Geld dran ze investéieren oder op d'mannst och an d'Opklärung vun der Bevëlkerung Zäit ze investéieren. D'selwecht och Energie spueren, dodriwwer hu mer elo leider net ze schwätze kritt. Ech fannen dat enorm wichteg. Mir waren zum Beispill zu Dippech eng vun den éischte Gemengen, déi ganz Stroosseluten op, d'Gemengestroosselluten op LED-Technik ëmgerüst hunn. Dat heescht, mir ware pro Liichtpunkt, wat si mär vun 72 Watt si mer erofgaangen op 9 Watt, déi souguer an der Nuet kënnen erofgedimmt gi bis op 4, 5 Watt. Mir hunn awer elo, genau, wat enorm ass, an mir hunn awer, maache mir elo bei der Aktioun mat dann, wou mengt ech d'Hallschent vun der Gemengen entretemps matmaachen, fir d'Luuten awer vun eng bis 5 an der Nuet och ganz auszemaachen, well mir mengen all, all Watt deem, dee manner un ass, respektiv all Kilowattstonn déi manner verbraucht gëtt, déi bréngt eis, déi, déi bréngt eis weider, well et ass net nëmmen Energie produzéieren, mee et ass och ganz vill vun de Gemenge fir Energie ze spueren, dass een och do ganz vill Efforte muss maachen, sief et an der Sensibiliséierung, awer och bei sech selwer. a sengen öffentleche Gebaier, bei sengem Personal. Dat ass och e ganz, ganz groussen Challenge, wou, mengen ech, mer alleguerten nach Efforten ze maachen hunn. Dat gëllt dann och e bësselche bei de Confio, elo kommen ech erëm, si mer erëm am Sujet dran, bei de Méiglechkeeten, wann een zum Beispill liest, eng Gemeng, déi vill wiisst, bei Lotissementer, déi gemaach ginn, déi huet jo och Méiglechkeeten am PAP duerch d'Règlement des bâtis Orientatioune vun de Gebaier virzeginn, déi fir d'Optimisatioun par rapport zu der Sonn hinzekréien. Maacht Dir dat? Ass dat ugeduecht, Är Servicen? Wéi? Absolut, dat ass schonn e Facteur, dee vun Ufank u gekuckt gëtt, vun eis och verlaangt gëtt, dass d'Architekten, wa se da fir d'éischt eng Kéier mat hire Projete bei eis kommen, dass se eis och dat dote weisen. Dat ass och e Sujet. Dat geet awer net iwwerall esou, dass dat den éischte Fokus ass, mee dat ass awer eppes, wat mir all Kéiers mat consideréieren. D'selwecht, mir hunn elo eng kleng Zone artisanale et commerciale, wou mer och eis derfir agesat hunn, dass op all den Hale Photovoltaik wäert installéiert ginn. Do, wéi gesot, ass och elo nach de Problem mam Netz selwer, well Der musst Iech virstellen, dat si riseg Flächen, fir den Traffo ze ersetzen. Do lafen och elo nach d'Gespréicher mat, mat Creos, fir dat ze maachen. Se si ganz motivéiert awer, fir dat ze maachen, dat muss ee scho soen. Mee wéi gesot, dat, dat sinn alles Saachen, wou een als Gemengeresponsabel vill ka maachen. An dat anert, wat jo annoncéiert ginn ass vum Premier am Kader vun der Ried zur Lag vun der Natioun, fir ze kucken, fir an Zukunft och d'Obligatioun ze ginn, fir bei all Neibau fir eng Photovoltaiksanlag op den Daach ze setzen, a souguer dann och, wa Leit dat sech ebe vläicht net kënnen oder wéilte leeschten, dass de Stat dat da géing virfinanzéieren an dann ab deem Moment, wou dat ofbezuelt wier, dass dann de Proprietär d'Anlag geschenkt kritt. Dat ass eppes, dat ass nei, dat ass innovativ, mee dat brauche mer, wa mer wëllen, wa mer wëlle weiderkommen, konsequent weiderkommen a wa mer net nëmme mam Fanger op aner Länner wëlle weisen, wat si alles falsch maachen. Mär sollen, dass si, mär wëllen eigentlech, dass si mam Fanger op eis weisen, fir dass si soen, ma kuck mol, wat Lëtzebuerg alles richteg mécht. An dat ass jo eng rise Chance vun eisem klenge Ländchen an och vu klenge Gemengen, fir aner Gemengen unzestiechen, vläit mat deem, mat deem, wat een an engem gewëssene Beräich mécht. An. Dat ass jo e bëssen den Challenge vu Klimapakt, wou Dir och Déi sinn do eng Klimapakt-Gemeng. Genau. Är Zertifikatioun, déi ass nach e bësse perfektibel, hunn ech, ja. hunn ech matkritt. Mee dat ass awer den, d'Idee ass do. Dat anert ass natierlech vun den Energie, Energiegemeinschaften innerhalb vu Lotissementer. Do hutt Dir och Méiglechkeeten, oder ass dat elo nach kee Sujet? Maacht Der dat e bëssen ofhängeg vum Promoteur, vum, ja. well zum, mir wësse vun Eurosolar aus, et ginn esou Projeten an der Schwäbesch Gemeng Sëlt ass jo eng relativ kleng, déi maache esou een, wou eng Energieautarcie vun 80 Prozent kann erreecht ginn duerch Batterien, duerch eben intelligent Verdeelung. Hutt Dir och esou Demanden oder hutt Dir och dann Ideeë fir dat engem Promoteur ze vermëttelen? Ja. Well Dir sidd och eng Gemeng äh, als äh, wéi Stroosse, wéi Bartreng, wéi alleguer déi ronderëm, wou vill Diecher fräi am Fong leien, wou ee wierklech misst den Effort maachen, bon, elo manner vun den Energiegemeinschaften, awer vun der Photovoltaik hutt Dir jo schonn ugeschwat, ja, mee elo vun den Energiegemeinschaften, wéi, wéi gesitt Der dat do? Dat ass jo och eng Méiglechkeet, fir d'Energietransitioun ze demokratiséieren, méi populär ze maachen, wou et jo dann net méi ass, datt d'Energie vun anzwousch hierkënnt, een hëlt dénk Dividenden an e verkeeft zu engem Präis, deen en net beaflosse kann. Hei géif dat jo aneschters goen. Ass dat och eng, eng Idee? Ech mengen, datt an deem dote Beräich dat wäert vläit nach een, zwee, dräi Jorer daueren, dass ee bei neie PAPe muss virgesinn, dass een och op enger zentraler Plaz zum Beispill eng Späicherung huet, Batteriespäicher huet, déi dann ebe vun deenen, déi da produzéieren, dass och d'Noperschaft dovu ka profitéieren. Dat gëtt am Ausland gëtt dat schonn deelweis gemaach. Dat ass eppes, wat ech gesinn, bei eis an der Gemeng elo manner, well Dir hat virdru gesot, eis Gemeng wiisst vill. Jo, déi ass gewuess, mee mär hunn säit 2012 kee Bauperimeter méi opgemaach. Mär sinn am Gringgürtel vun tëscht dem Zentrum an dem an dem Süden zesumme mat Garnech a mat Reckeng. Mär wësse wéi eng wichteg Funktioun mär do och fir den Aarten an Naturschutz hunn an mär si ganz engagéiert an deem dote Beräich an Wéi gesot, ech denken awer, datt do duerch d'Land iwwer awer ganz vill Potenzialer gëtt, och fir ze kucken, fir zum Beispill hinzegoen, fir mat Holzhackschnëtzelanlage vläicht ganz Quartieren ze ze beheizen oder ganz, bei eis ass zum Beispill de ganze Schoulcampus heize mär mat mat Holz aus eise Bëscher. Do hänken dann d'Maison Relais, d'Schoul, d'Sportshal, d'Jugendhaus, d'Kierch esouguer mat drun. Dat, dat mengen ech ass och zukunftsweisend. Dat hu mär virun 10 Joer gemaach an elo wéi et ugaang ass fir ze soen, mir mussen Energie spueren, ware mer eigentlech ganz frou, datt mer dat dote gemaach hunn, well mer eben net op de Gas, de Gas aus Russland ugewise waren. Dofir, déi Efforten aus der Vergaangenheet maache sech scho bezuelt an ech si ganz frou, wann och aner Gemengeresponsabel bei eis an d'Gemeng alt emol komme fir Saache kucken ze goen. Ech wëll net soen, datt bei eis alles perfekt ass. Mär ginn och ganz vill Saachen an aner Gemengen nach kucken an denken, ah tiens, dat doten ass super flott. Ech war zum Beispill ee, ee Projet elo kucken, nach nëmmen um, um Pabeier zu Miersch bei hirem Energieberoder, dee mer de Projet gewisen huet, wéi si wëllen d'Ofwaasser, wat an d'Kläranlag selwer erageet, wéi se do wëllen d'Hëtzt notze fir e ganze Quartier, deen do soll entstoen, fir deen dann ze notzen. Dat ass, dat ass ganz, ganz flott an zukunftsweisend. Ech si frou, datt hei zu Lëtzebuerg sech awer esou Pilotprojeten am Gaang sinn ze entwéckelen. Also, et ass en Ëmdenken dobaussen, dat mierkt ee ganz kloer. An d'Kreativitéit vun de Leit ass gutt an d'Technik ass do. Mir mussen et elo maachen. Mee maache musse mer och elo dann déi Playlëscht, Spotify, d'Sonn am Stecker. Hutt Der e Lidd fir drop? Ah, ech hunn elo kee Lidd, ech hunn mer elo keng Gedanke gemaach dodriwwer. Ech hunn Toten Hosen ganz gär an ech géing mer da vun hinne wënschen An Tagen wie diesen. Ok, dat maache mer. Villmools Merci, Max Hahn. Villmools Merci Iech.